Iya, sugi maneng to Bone. Jadi, iyatu winggerangngi pasenna gurutta Kiai Abdul Malik, baja sangadie, iyako engka massurowi anak darata, aja lalo tatangkewi urane tellu rupanna. Yang pertama, aja tatangkewi urane iyako maccigoroangngi cekkunna. Pak masekke itu, Bu, kikkiri gella paku jembatang, pappaseng toriolo. Jana gado sibici-bici sitanga-tanga cekkong, purapi mammiraja. Iya. Yang kedua, makkeda gurutta, aja gaga rupa tau tangke urane bukku inge'na. Iya, dena mancung, Pak, yako mancung magaretta, pappada Ustaz Bustami. Mancung hidungnya dengan Kak Adin Wail. Iya. Iya, ko bukku, Pak, magai, makkeda gurutta Kiai Abdul Malik, makalasi tu iyatu. Jadi ko engka urane, Pak, assara apa noto, bukku inge'na iyatu. Iyatu sempajangnge olahraga kaminang makessing. Kenapa saya katakan? Yang pertama, wettutta takbiratul ihram, Allahu Akbar. Iya ko meloki tangngai kacamata agama, di situlah bentuk kepasrahan hamba. Iyatu dibaca ko sempajangnge, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sempajakku, ibadahku, tuwoku, mateku, idi missengngi Puang. Iya ko meloki gettengi ilmu kesehatan, ketika takbiratul ihram itu melatih rongga-rongga dada, pernafasan kuat. Yang kedua, ketika rukun dalam salat, iyatu mabbeke bettuangi ripakatau padatta rupa tau. Sipakalebbiki, sipakatau, siruing menre, tasiruing no, itu menghormati ruku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam melingkar di pohon serikaya. Barang siapa yang menjawab salam saya akan mendapat menantu orang kaya. Iya, saya ulangi. Siapa yang paling keras jawabannya, saya doakan tennapodo leppe maneng inrenna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Yang paling keras, paling banyak utangnya, Pak. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sining tomatoa malebbiku nennia selessureng malebbiku jamaah Isra wal Mi'raj yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada kata yang pantas kita ucapkan pada sore hari yang berbahagia ini, sangadinna kalimah alhamdulillah wa syukurillah. Betapa tidak, kita masih diberikan kesehatan dan umur dari Allah. Mappammula widenreng moto'ta pole ko kamara'e, sampai kita berada di tempat ini, kita tidak mampu menghitung siagaro egana pappinyameng nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia pappassalama tenriallupai kiringengngi rolokka ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga matti narapi-rapina ajjalengnge, nato pada engkaki siruntu Nabitta memberikan kita syafaat di yaumil qiyamah. Narimakkuannanaro tomatoa malebbikkeng, sebelum wattamakiwi hikmah Isra Mi'raj, lebbi kessingngi iyako dirampe-rampewi sirah Isra Mi'raj yang dirangkum dalam kitab Isra Mi'raj itu sendiri. Tapi jana dibaca manengngi, Bu. Nasaba ko dibaca manengngi sampai tengah malam belum selesai. Iya, iyako tania onde-onde tappeca, iya tappeca, Pak. Iya, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sekedar pengantar supaya kita tahu pikkogiro ammulangenna Nabitta ketika masuk di Batu Massalikoi di sesena Baitullah, start menuju Sidratil Muntaha. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بينما النبي صلى الله عليه وسلم في الحجر عند البيت مضطجعا بين رجلين إذ أتاه جبريل وميكائيل ومعهما ملك آخر. Engka sewwa wettunna iya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di lalenna batu massalekoi di sesena Baitullah ri gau engkanna makkalili ri pallawangenna duai oroane. Natakko pole mana Jibrilu nennia Mikailu nasibawai dua malaikat laing. فاحتمله حتى جاءوا به زمزم فتوله على ظهره. Adan nafanna wanawani ritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, gangka pada natiwi na ri bawang Zamzam, aga nafale massekka'ni aga nappanentanna mannanro Jibril, nanafunni ritu mappammulai ri edda'na Nabitta lettui ri awangenna. ثم قال جبريل ميكائيل ائتني بطست من ماء زمزم فإما أطهر قلبه. Nainappa makkeda Jibril ri Mikailu, "Fapoleangessikatu akkoro mai uwai Zamzam, kuammengngi upaccingiwi atinna Muhammad, nennia upaccingi toi ritu arona." Adanna ribissai attongenni atinna Muhammad bikka tellui makkuling. ثم أتي بطست من سواق محلب حكمة إيمانا ففرغه في صدره. Nainappani ripapolengeng kotorong ulaweng penno hikmah nennia teppe, adanna rifalisuni ritu arona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanapennoi toi ritu nyameng kininnawa nennia paddissengeng, nainappa gangka pallawaneng cappa pali-palinna Nabitta rica'i nasaba cappa cappurengngi anabingeng. ثم أتي بالبراق مسرجا ملجما وهو دابة أبيض ثقيل فوق الحمار يحدونا البغلاء. Nainappa ripapolengeng pura napi pura galang, iyanaritu olokolo mapute namatanre cedde'na bugellae, nataroi garigi ajena di sesena gangkai pakkita mata ulunna. Sallallahu alaihi wasallam. Sadaqallahul azim. Sining tomatoa malebbikku iya engka riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Itulah pengantar sirah Isra Mi'rajna Nabitta. Sebenarnya, Pak, Bu, ini panjang. Akan tetapi, ya, kalau dibacai, waktu tidak mencukupi, masuk maghrib pun belum selesai. Jadi, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ko meloki pahangi, Pak, Isra dan Mi'raj, aja lalo tapake akkaleng. Teppe tapake. Karena kenapa? Iya ko akkaleng tapake itu tidak masuk akal. Bagaimana caranya seorang manusia biasa dari Masjidil Haram tanah Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina, nappa menre di Sidratil Muntaha, iyarega Sidratul Muntaha sama, itu tidak cukup satu malam. Banyak riwayat, Pak, mengatakan Nabitta itu start ketika selesai waktu maghrib. Bahkan dia kembali sebelum masuk waktu subuh. Iya ko meloki mitani jarakna antara Masjidil Haram tanah Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina itu 1500 kilometer. Engka tu makkeda 1466, tapi ini mendekati kurang lebih. Ye, tapi paling banyak meriwayatkan itu 1500 kilometer. Iya ko mammotoroki, Pak, 60 kilometer per jam. Ye, sabanna seddi rolo luttui sibukue. Na direnna tu Nabitta mammiraja itu 300.000 kilometer per detik. Karena Nabi itu menggunakan kecepatan cahaya. Jarak antara Masjidil Haram tanah Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina 1500. Kendaraan yang paling cepat itu bisa menembus 16 jam. Iya ko riolo, Pak, unta mi napake tauwe. Iya ko unta dipake, diperkirakan itu siulengngi lokka, siuleng tokki lisu. Na Nabitta mampu melewati de nagenna siwenni. Iyaro nappi jarakna, Pak, Masjidil Haram Mekah, Masjidil Aqsa Palestina, depa nenre mammiraja. Iyaro tomatoa malebbikku yang dirahmati Allah. Tapi ko meloki mitani yang dibacakan tadi qari kita ini, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Bettuanna mapaccingngi Puang Allahu Ta'ala, napallaleng penniwi Nabitta. Jadi ko engka makkutana apakah malam atau siang Nabitta bermi'raj, itu Pak malam, karena ayat itu mengatakan lailan, itu malam. Jelas. Kemudian makkedawi ayat diperjalankan, seandainya makkedawi koro Nabitta Muhammad mallaleng, itu baru mustahil. Tapi engka pallalengi iga, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang mustahil, Pak. Warengngi salah seddi contoh dalam Al-Quran. Ketika Nabi Ibrahim berdialog dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dirangkum dalam Al-Quran yang suci itu, "Wa iz qala Ibrahimu, Rabbi arini kaifa tuhyil mauta." Karena Nabi Ibrahim ini tidak percaya Allah mampu menghidupkan orang mati, maka dia bertanya, "Eh Puang, de umateppo mulle patuoi to mate." Itu dirangkum, Pak, dalam Al-Quran. Maka makkeda Puang Allahu Ta'ala koro ayae, "Eh Ibrahim, alaki eppa manu'-manu', alaki manu'-manu' takerre-kerrei tacincangngi, nappa tataroni ri yase'na bulue. Iyako pura mukerre-kerre mucincang, pura mutaro, nono pole ko di bulue, gorai iyatu manu'-manu'e." Seketika apa yang terjadi, jamaah? Purana nacincang manu'-manu' ero Nabi Ibrahim, natarowi ri yase'na buki'e, nappa nonnoni Nabi Ibrahim, nobbiwi ero manu'-manu'e, seketika terbang semua. Na makkedani Puang Nabitta, makkeda Nabi Ibrahim, "Ya Allah, mateppe'na bahwa Engkau Tuhan yang Maha Kuasa." Kemudian yang kedua, wettunna Nabi Sulaiman dilaporkan oleh burung hudhud, makkeda, "Ya Sulaiman, ada singgasana istana yang megah seperti istanamu dipimpin oleh perempuan namanya Ratu Balkis." Maka Nabi Sulaiman berkata, "Siapa yang mampu memindahkan istana Ratu Balkis paling cepat, aku kasih hadiah." Maka datanglah jin ifrit, penggawana jin, Ibu. Makkedami jin ifrit, "Ya Nabiullah Sulaiman, aku mampu memindahkan singgasana Ratu Balkis sebelum engkau menghembuskan nafasmu." Tapi engka ceddi rupa tau manusia biasa, dia katakan, "Ya Nabiullah Sulaiman, aku mampu memindahkan singgasana Ratu Balkis lebih cepat daripada jin ifrit, aku mampu memindahkannya sebelum upakedde mataku." Itu lebih cepat. Artinya apa, Pak? Kita bangsa manusia tidak pernah kalah oleh bangsa jin. Tidak pernah, Pak. Iblis itu adalah seddi anu ripancaji pole ko ri Puang Allahu Ta'ala, imannya kuat. Melebihi imannya para malaikat dan rasul. Tapi kenapa dilaknat oleh Allah? Karena muncul dalam hatinya, "Saya lebih baik dibandingkan dengan kamu." Itu bahaya, Pak. Mega makkokko rupa tau mappakkoro, yako nita rupa tau, "Ah, macca mo kanna yaro." Itu iblis, Pak. Cedde'miro, maka Allah melaknat iblis, mengusirnya jauh-jauh dari dalam surga. Sining tomatoa malebbiku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika Baginda Muhammad ini mettama'i di lalenna batu massale ko di sesena Baitullah, koni koro dipuai adda'na, mappammula ri adda'na lettu ri awaninna, ribissai. Hikmah pertama, jamaah, iyako loki massempajang harus mapaccingi idi rupa tauwe. Maka kita berwudu. Nasaba ko loki macceri Nabitta dipuai arota, mammate-matengngi idi tolino. Iya, maka digantilah dengan air wudu, padecengi jenni'e. Iya, iyanatu naccang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aja lalo gaga rupa tau malessi teme tettong. Mohon maaf, Pak, di kepala ini ada tujuh lubang. Dua lubang mata, telinga, dua lubang hidung, enam, satu mulut, tujuh. Agi-agi massukoro itu tidak membatalkan salat, tapi taddampengengnga maraja, engka tu lubang di bawah dua. Ya agi-agi massukoro, cedde togi, matebbe togi, batal sempajangngi. Yako massempajangngi, Allahu Akbar, pajahi. Magai? Massui koro, Pak. Begitu juga dengan kencing. Taroi makessing ro teme, apa ko massui taccedde-cedde itu bahaya. Mabbiasa mattengngangngi massempajang, Allahu Akbar, dibaca ro rakana sempajangnge baca-bacana, tanpa disengaja air kencing terus keluar sedikit-sedikit sampai basah celana. Maka hati-hati. Tapi sitongeng-tongenna jamaah, yang itu terjadi kencing keluar sedikit itu ketika kencing berdiri. Iya. Iya, ko jongkok ki teme itu tidak. Jadi, inya urane biasa nala kejadian. Apa dega makkunrai, Pak, teme tettong. Iya, ko engka makkunrai teme tettong mabboko-boko malampe gemme'na, jangan langsung menyimpulkan. Paressawi dolo, calabai itu. Ah, jamaah yang berbahagia. Ditinjau dari segi kesehatan, ternyata manfaatnya kencing jongkok itu keluar semua air kencing, ya ko tettongi dinassu maneng, maka iyanatu matti sisana, Pak, mengkristal mattedde engka riaseng kencing batu. Iye, de to naccabawaki Nabitta makkiguna dari kesehatan, begitu pula, Pak, dari segi agama, utamana sempajangnge iya engka tajama. Ketika Nabitta masuk, tomatoa malebbikkeng, di alam jabarut, iya riasengnge alam jabarut itu adalah alam gaib. Jadi engka seddi alam koro nalabeki Nabitta, namanya alam jabarut, itu alam gaib. Ye, koni-koni Nabitta tonangi bora, tadi dirampe di kitta Mirajoe, terbang bersama malaikat Jibril. Maka kotoni konye Nabitta ripetaiang egana akkalibarakeng. Yang pertama, naitawi ro Nabitta seddi rupa tau massangki matterubu. Massangki, massangki, de nengka nattaneng. Nasangki bawang, kuro nasangki cokkosi. Makkeda malaikat Jibril, iyanatu akkalibarakenna pole kodi ummatta, to mattunru-tunru pigau'i agamana Puang Allahu Ta'ala, utamana ibadana. Jadi ko engka rupa tau makessingngi sempajanna, makessingngi puasana, makessingngi hajjinna bagi yang mampu, makkotoparo mengeluarkan zakat, maka iyatu matti akkalibarakenna rupa tau mappani bawang di esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Ninikmati wiro. Yang kedua, engka naita Nabitta seddi rupa tau ripue ulunna. Purasi dipue dipakkalepusi, dipuesi dipakkalepusi, de nengka napettu. Makkeda malaikat Jibril, iyanatu akkalibarakenna pole kodi ummatta rupa tau makkuttu massempajang. De nengka napatettoni sempajang di wettunna, matinulu engka mangkalinga carama, tapi de nengka nassempajang. Ibu, makawe tu uleng Ramalang, iyako engka rupa tau malessi mattarawe, malessi mappuasa, tapi dega sempajang lima wettunna, padawi laona matteppangngi uwai di katuang sebboe, degaga tola. Jadi perbaiki itu. Yang ketiga, engka naita Nabitta Muhammad jamaah seddi rupa tau makkaluku bessi. Iyana rupa tau bessi nakkarekangngi lokka di baro-barona. Makkeda malaikat Jibril, iyanatu akkalirapangenna pole kodi ummata, malessi ladde mabbicara boko. Iye, apa ko siolong ibu magello, iye Puang Haji, tarala balutta, tarala to balu-balukku. Tapi ko mabboko i, Pak, sulla matanna keru timina mabbio ilana. Dega konye, Pak, kono disingkang. Ah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak begitu. Iya. Maka teman-teman malebbiku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah hikmah Isra Mi'raj sebenarnya, napasseddiwi rupa tauwe membuang hal-hal yang buruk. Yang keempat, engka naita Nabitta seddi rupa tau sisenne care-care di yolona, sisenne to care-care di munrinna. Iyannya rupa tauwe makkinanre bituru pikkogawi akkinanrengenna bembe'e ri aju-kaju madduri-durie. Makkedawi Nabitta, adongo-dongokeppa nafigo iya. Makkeda malaikat Jibril, iyanangnge akkalibarakenna rupa tau pole kodi ummata, de nengka nassidekka, de nilo passui sekke waramparanna. Apa ko jadi Bone, Bu, dega to mapeddi, to makeddimi maega. Iye, sugi maneng to Bone. Jadi iyatu winggarangngi pasenna gurutta Kiai Abdul Malik, baja sangadie, iyako engka massuro ri anak darata, aja lalo tatangkewi urane tellu rupanna. Yang pertama, aja tatangkewi urane iyako maccigoroangngi cekkunna. Pak, masekke itu, Bu, kikkiri gella pa ku jembatang, pappasetto riolo. Jana gado sibici-bici sitanga-tanga cekkong, purapi mammiraja. Iya. Yang kedua, makkeda gurutta, aja gaga rupa tau tangke urane bukku inge'na. Iya, dena mancung, Pak, yako mancung magaretta, pappada Ustaz Bustami. Mancung hidungnya dengan Kak Adil Wail. Iya. Iya, ko bukku, Pak, magai, makkeda gurutta Ki Abdul Malik, makalasi tu iyatu. Jadi ko engka urane, Pak, assara panoto, bukku inge'na iyatu. Ah, jamaah. Yang ketiga, aja mutangkai urane malampe amputuna. Apa ko engka urane malampe amputuna, Pak? Pacciwi kettu. Iya, taja dolo, Budi. Oh, maponco mua. Iya, sama jamaah yang dirahmati Allah. Tapi kana baine enak, Pak, jamaah. Iya, sedang teman-teman lagi ko yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, Pak. Iya. Engka to naruntu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipanange, Pak, di salo darai nennia nana. Nappa desu rempo-rempo i batu dirampe di kitab iraje'e. Makkedai malaikat Jibril, iyanatu akkalirapangenna pole kodi ummata pakkanre riba. Iye, rentenir dan sebagainya, hati-hati. Engka to naruntu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam rupa tau semata digonci-gonci, Pak, lilana. Mohon maaf deh, pittori kita pinggir aja makkeda. Makkeda malaikat Jibril, iyanangnge akkalirapangenna rupa tau malessi ladde maggosip, malessi ladde sarawi tauwe. Apa iyatu maggosip e, Pak, jama-jamanna makkunrai dega urane. Iye. Maka tomatoa malebbika yang dirahmati Allah, kenapa lidah ini disimpan di dalam, disappo do passappo? Aga passappona? Gigi dengan bibir. Maknanya apa? Sebelum lilata mabbicara, sebelum iyaro lilata mappassu ada, tapikkiri tabbikka dua yaitu bicarai, nappa tapassu. Kenapa? Tersinggung ammengi padatta rupa tau. Itu hikmahnya, Pak. Iye. Sebenarnya ini terjadi kalangan perempuan, terus terang saja, Pak, Bu, tapi de' komedi mole konro mabela ucarita, jaga tersinggung. Iyatu makkunrai, Pak, weddingngi nakkalakkainna, wedding to nabessuang. Magi nedding, weddingngi nakkalakkainna. Taita werengngi contoh yaitu Soeharto. Wettunna, Pak, tuo bainena Ibu Tien, iyatu menjadi presiden, semangatnya tinggi, bahkan dia cerdas. Tapi mati bainena Ibu Tien, yaitu Soeharto, Pak, sakit-sakitan. Semangatnya kendor sampai dia meninggal. Kedua, Habibie. Yaitu Habibie, jamaah, wettunna tuo Ibu Ainun mancaji presiden satu kali, wakkele ciceng, bahkan lulusan terbaik di Jerman, mekkebuka paluttu, tapi mate bainena Ibu Ainun, taita sigi Pak Habibie biasa ro. Tatteri-teri, ko tuttu dikuburu, Pak, mallolisu lokka di bainena. Iya, yang ketiga SBY, Susilo Bambang Yudhoyono. Wettunna tuo bainena Ibu Ani, semangatnya luar biasa. Jenderal bintang empat, presiden dua kali. Mate bainena, taida sigi, Pak, magatti macua. Hikmahnya aga, yaitu ko engka urane berhasil jamanna, maddolli karirna, berarti makencangi ello doanna bainena. Jadi bapak-bapak, iya ko magelloiki matanre dalleta, lancar jama-jamangnge, maddolli karir e, tarowi matebbe bineta. Iya. Apa ako ceddi, babu ceddi, bang milo doangakki. Iya, ko kan apa pangaji, insyaallah mega. Ah, jamaah, cuma kami ngabudi, bonga-bonga mi, supaya kaca kerudung. Ah, sini teman-teman lebih ke yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang paling menarik perhatian, engkana runtu Nabitta ro Muhammad, seddi garua biccu, Pak, galempo biccu massui tedong loppoe. Maka loni lisu ya tedongnge, deng lisu. Makkeda malaikat Jibril, "Ya Muhammad, kisseng iyaro?" Makkedani Nabi Muhammad, "De wissengngi." Iyanaro akkalibarakenna pole ko di ummata, malessi ladde mabbicara maloppo, tapi dega buttinna, Pak. Itu diibaratkan sebuah pertanyaan hikmah keempat. Magi nengka Nabitta dipitai yang mana iyaro anu makonjae siwettunna mammiraje. Di situlah ambil hikmah. Iyatu barakka'na sempajatta, Bu, de nako disempajangi ditaro tu pallawangenna. Iya. Apa ko massempajangi, mega to massempajang, tapi atinna makalallai. Ko pole ko di masigi, Pak, suju, mangaribi, isya, tapi ko lisu bolana, nakadang maneng pauna tawe. Iya. De nulle memma matanna matinro, kenapa? Depa napura nanawa-nawa konja maneng sitampe bolana. Passempajang ro. Iya. Iyanatu riaseng sempajang teppettu. Makkeda di rupa tau, "Ya Ustaz, sempajang teppettu passallinna onroi." Aga passallina? "Usalli fardas semuanya." Kemana ketuloro assara magaribi. Yasengnge sempajang teppettu, bo, ripassempajangi watakkale, ripassempajang to sifae. Iyatu Allahu Akbar, ruku, sujud, bere selleng, watakkaleta mi, sifa'ta tapassempajang toi, iyatu pariaseng sempajang teppettu. Sederhana, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ketika Baginda Muhammad ini masuk ke Sidratil Muntaha, iyanatu paritella pattellareng alam lakhut, itu alam Tuhan. Iya, alam Tuhan namanya Sidratil Muntaha, Stawa, Aras, itu alam, tapi mencakup semua itu adalah alam lakhut, alam Tuhan. Tama di Nabitta Muhammad, makkedami Nabitta Muhammad, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Sininna pappuji, pappakaraja, pappabarakka appunangetta Puang. Assalamu alaika, matti Puang Allahu Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Eh Muhammad, upassalama ko tu. Mettesi Nabitta makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Eh Puang, passalama kasi bato mateppoe. Pak, iyaro bicaranna kan, tapi engka bicara mallinrunna Nabitta, narampe tarekai pattasawufu riolo. Aga bicaranna? Tamani Nabitta, pura narampe attahiyatul mubarakatu. Makkedani Puang Allahu Ta'ala, "Oh Muhammad, iya mallinrung ridi, idi mallinrung riya. Iya kumi Puang, idi ata. Assempajakki Muhammad, apa sempajangi iya tu. Iya ko makkeda matti umma'mu, ulukku sempajang iya tu. Iya ko makkedawi umma'mu, atikku sempajang, aleku tu. Iya ko makkedawi umma'mu Muhammad, nyawaku sempajang, watakkaleku. Iya ko makkedawi umma'mu, rahasiaku napole sempajang, aleku, alemu tona." Iyana diaseng, Pak, dua temmassarang, tellu temmalaiseng. Biasa kita dengar bodi, aga istilahna iyaro? Ah, iyanatu diaseng, Pak, dua temmassarang, iya tegae, Puang Allah Ta'ala siba Muhammad. Nasaba iyatu haji iga terimai? Jibril. Akorangnge iga terimai? Jibril. Sekke'e malaikat Jibril, puasa malaikat Jibril. Tapi iyatu syahada'e sibawa sempajangnge Nabitta culalena, de'ga wakkeleki. Wettunna natarima syahada'e Nabitta, "E Muhammad, akkatenni masse iye kalimae, nasaba iyengnge kalimae nawarekkeng matti umma'mu massu mita tajang, iye tongnge matti nawarekkeng lisu pemeng sisompung iya." Maka iyatu to madangnge patafa syahada'i. Iyatu engka riaseng syahada teppettu. Iya tega riaseng syahada teppettu, Pak? Iya ko loki massu lokka di bolae, akkatenningngi sumpanna tenge'e, tapi aja tattenning yallewwe, ya tettongnge. Kenapa? Iya di lalenna akorangnge tidak ada yang mampu membunuh itu alif. De'ga mpuno iyaro, Pak. Ye, tattenningngi matettongnge tabaca makkada, "Asyhadu alla ilaha illallah." Ja tapatterui. Magapi, lisupi matti makkatenni pemeng ri babanna sumpanna bolaeta, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Iyatu, Pak, diaseng syahada teppettu. Iya ko lomi nakenna abala seddi rupa tau, masalah seddi rupa tau, nasaba cobaan musti ada ko elona Puang Allahu Ta'ala, lisupi pemeng sisompung. Barakkuammengngi de'ga mate pallawangeng. Iye, mega rupa tau ellokki sompo, Pak, de' nalisu. Magai, juro konro ri meno-menoe, tallembe kappala'na, massu mamoto sileppoi, bakkeda tidak ada yang tahu. Maka iyaro napake torelota jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya engka biro makessing appattoketta tuwo di lebo'na lino. Jamaah yang dirahmati Allah. Kasihan. Insyaallah, Bu, deh. Seandainya di acaraku di Tellongeng, Pak, Bu, insyaallah tu bisa kok ya. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, engka tu biasa dangkalinga to sandi. Allahu Akbar. Maddetto dangkalinga. Taccigu ke fayero. Dia tu, Pak, itu diaseng sikkiri'na rahasia. Allahu Akbar. Iyaro tomatoa malebbikkeng, apa ko dipattaroni massu jamaah de' monro. Iyaro tomatoa malebbikkeng wedding tafake atongeng lino, barakkuammengngi ro sininna paddissengeng umum kita tahu, nennia anu mallinrungi kita juga bisa tahu jamaah. Kemudian 50 sempajang, narampewi ri kitta Mirajae, naitani ro puanna. Engka dua pendapat makkeda Muhammad bertemu langsung dengan Allah, tapi engka to pendapat makkeda sammemmi bawang nangkalinga Nabitta. Ini tidak perlu, Pak, kita perdebatkan. Yang jelas, nangkalinga wiro sere-sere kellang magro kisengi alena. Napitayyanni sempajangnge, Pak, 50 sempajang. Lima tajama, karena itu terjadi proses assitawareng dengan Nabi Musa di langit keenam. Nabi Musa tahu, makkeda Muhammad, iyatu ummatmu tu loyo, makalasi tu, dibandingkan umatku itu kuat, maka minta keringanan, mancajiwi, Pak, lima jamaah yang berbahagia. Tapi perlu tapaham, bagi tomatoakku yang sering bolak-balik di tanah suci, Mekah, umrah haji, iyatu, Pak, ko di pondasinna Ka'bae, engka katu batu warna coklat. Eppa di yolo, eppa di boko. Sebenarnya ko tu monro pertama kali Nabitta dipagguru massempajang pole ko di malaikat Jibril. Tentu ka makkutana ulle pun runtu, magi nengka konye, marusak pemandangan. Ko tu ditarongangi tanra supaya iyaro Nabitta dissengi umma'na konye pertama kali diajarkan salat oleh malaikat Jibril. Yang kedua, jamaah, mega tu makko kerupanna rupa toko massempajangngi. Iye, engka baru-baru wita. Iyaro ko massempajangngi, Pak, ekkedo maneng watakkalena. Majjoge ulunna, ekkedo jarinna. Ternyata kita tanya, magai? Makkeda yengnge barakkuammengngi watakkaleku mancaji sabbi matti esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Namuni de' mukedo mancaji sabbi to. Muganggu bawasi matu to di munrie, makkeda pole tega si iye. Na makkedami Nabitta, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Assempajakki turu pikkoge iya massempajang. Itu, Pak, tidak usah banyak gerak. Iye, jana tatamba-tambai. Iye, iyaro modele'na baca basmalah engka mak merenting engka de', dasarnya di sini. Yang keras basmalahnya dijaharkan itu mazhab Syafi'i. Yang sir kecil basmalahnya tapi nabaca mua, itu Hambali dan Hanafi. Iya de'na bismillah sama sekali, itu Maliki. Engka to podang ustaz, engka ima koro uruntu, de' nabaca Fatihah. Langsung kul huwallahu pangoppuna. Maka iyatu diga mazhabna, iyatu diaseng ima takkalufa. Nallumi Fatihah. Jamaah yang berbahagia. Tidak usah kita perdebatkan, Pak. Kenapa engka maneng ro dasarnya? Bahkan teman-teman lebih ke mohon maaf, ya ko puraki massempajang tudang manengki cinampa sikkiriki. Karena ada juga pendapat tidak usahlah sikir, langsung berdiri, janda sempajang. Kenapa di Mekah begitu? Iya, memang di Mekah, Pak, itu ko pura bere selleng langsung berdiri. Iya, kenapa? Karena banyak jenazah lo disempajangi, karena di sana juga Hambali. Tapi itu Syekh Sudais, imamna Masjidil Haram, ketika masuk di Indonesia, Pak, konro kalena kunut. Iya, kunutnya beda dengan kita bacaannya. Makkuto pada sikiri di mau disempajang, tapi masuk di Indonesia aga. Kunut i pada-pada bacana idi kunuta. Yang kedua, sikiri juga di belakang salat sama dengan kita. Kenapa ditanya? Iya, maka kenapa? Maka dari Syekh Sudais, ujama wi pikko-pikko ri abbiasangenna engka di Indonesia. Sama. Sebenarnya, Pak, tidak usah kita perdebatkan, tapi untuk mengambil pahala banyak, tudang i cinampe massikiri ro, supaya engka wi makessing sempajangnge, mareppi wi atitta narilata lokka ri Puang Allahu Ta'ala. Yang terakhir, Pak, iyatu sempajangnge olahraga kaminang makessing. Kenapa saya katakan? Yang pertama, wettutta takbiratul ihram, Allahu Akbar. Iya ko melo kitangngai kacamata agama, di situlah bentuk kepasrahan hamba. Iyatu dibaca ko sempajangnge, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sempajakku, ibadahku, tuwoku, mateku, idi misengngi Puang. Iya ko melo ki gettengi ilmu kesehatan, ketika takbiratul ihram itu melatih rongga-rongga dada, pernafasan kuat. Yang kedua, ketika ruku dalam salat, iyatu mabbekebettuangi ripakatau padatta rupa tau. Sipakalebbiki, sipakatau, siruing menre, tessiruing no, itu menghormati ruku. Dari segi ilmu kesehatan, ketika magellomi rukuna seddi rupa tau, itu terhindar dari penyakit saraf kejepit, encok, dan sakit pinggang. Ko magelloi, Pak, tapi mega to kita rupa tau ko rukui, pappada wi luttu kapalae, mappakonya pammoga. Ah, jamaah. Jadi padecengi. Kemudian ketika sujud dalam salat, dari segi ilmu agama, di situlah bentuk tawaduk, rendah hati, sifatna Nabitta. Yaitu passempajangnge, Pak, rendah hati. Kemudian, yaitu dari segi kesehatan, di situlah dalam ilmu sains, mohon maaf, engka urat saraf di bokona tu ulutta, cilampami bawang. Iya ko sujudki makessing lokka di Puang Allahu Ta'ala, lancar sekali darahnya masuk ke otak. Itu cilampa bawang, Pak. Itu tujuannya. Maka, iya ko sujudki, taro mitta, aja tajajjekangngi, apa engka taro, Pak, najajjeka bali, nono cokkosi. Ah, iyatu ko sujudki, taparapo linro, taparapo i inge'e. Pak, engka rupa tabongka, jangan. Bahkan iyatu ajeta di boko, aja tapallempui ko sujudki, talekkongi lo diolo, karena kenapa? Dihadapkan ke kiblat. Ya ko tapallurukan? Tidak. Jadi talekkongi, Pak. Kemudian duduk dalam salat, dari segi ilmu agama, iyatu biasa, Pak, mappakiade sifatna idi to Bone. Pak, Bu, saya pernah ke Takalar, Pak, penre doi. Lima mobil kalau tidak salah. Makencang jasse, makencang songko raccae, lipa sabbe. Lettuni koro donrongi, Pak, makkutana na, maka tilo pappenre doi tai. Pak, idi di Bone, Pak, penjemputan ta luar biasa. Majas maneng tawe, konro tawe, Pak, massulara ponco bawang, mabbaju kos. Iyarna semagello. Tapi idi to Bone mappakalebbi, mappakiade. Itu bagusnya, Pak, orang Bone. Bukan berarti bahwa orang di sana jadi tidak. Karena kenapa, Pak? Mappakkotosi naseng magello. Jamaah yang dirahmati Allah. Kemudian ditarik di ilmu kesehatan, yaitu ko tudangi, Pak. Itu kan ditenroi aja. Itu bagus bagi laki-laki. Kenapa? Mencegah yang namanya taloro lise, baik untuk prostat laki-laki. Itu, Pak. Perempuan magello to supaya de nakenna biaga, Pak, ambayyeng dan sebagainya. Ah, itu. Kemudian sujud, mohon maaf, bere selleng. Yaitu bere sellengnge, ya ko melo kitangnga dari agama kan leherta kanan dan kiri. Yaitu menandakan atanna Puang Allah Ta'ala umma'na Muhammad, itawi salessuremmu di lino sebelum engkau pulang. Apa ko makkutana malaikat Mungkar, "Man ikhwanuka?" Siapa saudaramu? Umma selleng orani makkunrai bissemmu, maka itulah makna balik kiri dan kanan. Segi kesehatan, Pak, melancarkan peredaran darah dari leher ke otak supaya tidak terjadi penyakit-penyakit kronis. Wallahu a'lam bishawab. Toma-toma lebihkan demikian yang sempat saya sampaikan. Marilah kita membaca doa supaya berkahnya Isra Mi'raj ta ini engka napabbarakka Puang Allahu Ta'ala, nariala laleng-laleng asalamakeng, salamaki lino akhirat. Kalaupun ada yang salah, saya mohon maaf karena saya juga manusia biasa, tapi kebenaran datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت. Ya Allah, lindungilah kami, panjangkan umur kami, ya Allah, berkahilah kami hidup di dunia, Tennapodo ro matti narapi ajjalengngi Puang, engkaki tapamate dalam keadaan husnul khatimah. Bimbinglah kami ya Allah, masukkanlah kami dalam surgamu, sampaikanlah umur kami kepada bulan Sya'ban, makkotoparo pemeng uleng Ramalang. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.